Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Yohan lèga 10 tut 31 ciq kèní 42 ciq høq táshàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yuda vsvng rìí vrá tiqkvt ang svng wvplv́m long tǿòe. Yesuí angmaq svng Vpè kèní bv̀nlì shvlá mvme ngàí namaq svng dvtana bǿshà. Bv̀nlì yarì taqkèní kalòng rvtnø ngà svng lúngí wvplv́m èdv́nshà ma a lòe. Yuda vsvng rìí vtá nò nø bv̀nlì shvlá rvtnø nà svng wvplv́m dá nì we nø mø̀í. Nà nø shǿn màdu kà èshø̀n nø nà nø vsvng ni èí ke vdè nø Gvray í rà dø èshǿnshì weí Gvray kaq shvyǿm kà èshø̀n rvt íe a lòe. Yesuí angmaq svng vtá nò nø namaq nø dvmø̀ rì èínønge wvng nø vl bǿngà wa nø namaq dvrá lèga taq ni màru ma. Shànshér kàru nø dìng we nøngmaqí sháìe. Gvray mòngkà vzíshaq rì svng a ngí dvmø̀ rì vl yà ngà nìnø Vpèí shànshér dø shègvk nø gaq tø̀m svng dèzv́r dakngà pè ngàí ngà nø Gvray angcè pè ǿngàe wvng shǿnshø̀ng rvt namaqí nø nà nø Gvray kaq shvyǿm kà èshø̀ne wa pàwá èzv̄rshàe. Ngà Vpè bv̀nlì mvwv̀ngò kvtkèní nø ngà svng mèkv́mnøngni ngàí ang bv̀nlì wv̀ngò we ni í kvt kèní nø ngà svng mèkv́mnøng nìgø vtiqlv́m bv̀nlì yarì svng dvbvng èkv́mnøng lè. Weyv́ng kèní Vpè nø ngà vdòng taq vl nø ngà gø Vpè vdòng taq vl we svng namaqí èshá bǿnøng ècíng lúngnønge a lòe. Angmaqí vrá ang svng tvplv́m wàò we ang nø angmaq yv́ng kèní leshìá mì. Ang nø Yordan tì kupá Yohaní nv̀mlat tìløp løpma yà ngà yv́ng svng tuqá mì nø weyv́ngø vlá mì. Wekvt ang yv́ng vsvng mvme dì ráì nø Yohaní nø jø̀ngjǿng pà shálv́m mvshv́rpvrá gø mvwàò we yapè dang a ngí shø̀n yà ngà dv́ngte shvngbe nø dìng dá rì wae. Weyv́ngø vsvng mvme ang svng kvm bø̀í. Gvray mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m Gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.